Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 12 mac, 2024. Fura duniyair musolmanoré aziya e hóborgán foóñsair, 102 zon Ruáingga mozolum koum Malaysia zaibar thaimor maze budor maze báci báci táikke dé eçé Sri Lankar cífe Ruáingga koumoré basai loiyé. Tar siyanot lak lak házar házar cúkuriya. Tar asé Ruáingga koum hote hote dorbodol kiyólla ói zargói hoitó gile, 2012 salor age lóti Ruáinggare Mok terrorist, Mok bagi, Mok koum, military janta, ítara zai zulum gorí gorí aite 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 2017 foijjonto accíl. Aker hár 2017 salot 10-12 lak Ruáingga refugee banaiye Bangladecor kemot. Tar asé yar fore zaiyóre Mok bagi janta militaryr political loi Mok bagi janta sorkar uiththé. Mok bagi janta sorkar uçónor fore zaiyóre tar asé manúic bekkúlung ítara zuddó gorér buli hoi hoi Ruáingga koumoré dec sárai. Tar asé Arkanor mozolum Ruáingga koumor górbari furai diyé, Mok bagi military loi drama goré fán gorí gorí, zuddó goré fán gorí gorí Ruáingga koumor nojuwan ókkolore dóngco goijjé. Tar asé Bormar decór maze tar asé zai zulum goitté goitté aijjó foijjonto górbari zala diyé tar asé tara. Tar asé ítara Mok bagi terrorist hoó dibar na, tafaki ham gorér. ICC hoó de íbaye honó bisar gorí no káder añáráre. Añára fottí decóre Ruáingga koum, fottí decóre musolman ókkolor modot gorér. Ar sára worldot zaiyóre, sára biccót zaiyóre añára Ruáingga ókkolore dabi zanaidde, onorá bidecót zediggín dai dhoóñr zimmadar ókkol asó, meherbani gorí Ruáinggare ekka gorí sók tuli só. Tar asé Ruáingga koumoré bisargán, e bisargán gorí dizo. Tar asé onorá aker hár zaiyóre, onorá zodi añárar Ruáingga koumor dec, Bormar dec, yían sazin gorí di faijjó de óile lake lak kuthi kuthi suwab óibo. Tar asé Ruáingga koum foóñte foóñte morer, foóñte foóñte ari ari dinottú dine Ruáingga koum hoó diba dóngco ói zargói. Kiyólla hoitó gile aziya Bangladecór kemor maze honó hálotot añára Ruáingga koum tákito no sá. Aziya tar asé Ruáingga koum tákito saito buli aziya honó hálotot decór baire, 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 bud loi fare, añára laine fare, cífor laine fare, honó hálotot no zaito. Aziya añára Ruáingga koum dorbodol dóngco kiyólla ói zargói hoilé, añára Ruáingga koum hoó diba kunir fati no. Kiyólla kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foijjí de tolla aziya añáráre Mok terrorist, Mok bagi hoó dibaye, tar asé military janta hoó dibaye duñradde. Aziya zodi añárar tarár dórmo rikká óito buli honó hálotot añára no duraito. Otoso tarár eçe Cakma asé, Borgo asé, Hindu asé, Mok bagi asé, Mok asé, bezati koum aró bout asé, taráre no durar. Lekin Mok zati hoó dibattú, bezati hoó dibattú honó mikká dec nái, Mok bagi, Mok hoó de innottú honó mikká dec nái. Etolla buliyóre Mok terrorist hoó dibaye Borma hoó de yíanoré Rekain banaito sai, tar asé Ruáingga koumoré furai feli dóngco gorí ítara yíanoré dec banaito sar. Etolla hoidde añárar musolman koum zeçé zeçé kuno kuno asó, zin dhoóñr dhoóñr musolman ractro, musolman dec asé, ítararé hoidde añárar Ruáingga koumor deccán añáráre onorá mukó hoi faro, bol di faro, tar asé kúci aci gorí, ador muhábbot goríyoré, boithókot boiyóre faro, tar asé Ruáingga koumor hókkan, Ruáingga koumoré rait faibolla bisargán gorí diba buli acá gorí, acá gorí. Tar asé Ruáingga koum honó hálotot dorbodol no óito, kúni gorí faitto buli, honó hálotot Mok terrorist, Mok hoó de inoré maitté honódin tension no goitto. Aziya Ruáingga koume mari no fanór zoriya, tar asé maribar bol nái buli, aziya decór bidece ocánti, ocáhai boniyóre zargói. Tar asé honódin Ruáingga koum bidecót no zaito, nizor woton faibar cíddanto tákito buli, nizor dec Arkan hoó de yían faibar cíddanto tákito buli. Aziya nizor dec hoó de yían Ruáingga koume hámaka incálla, incálla, hámaka ekdin na ekdin azad gorí loibo. Onorá ziín Ruáingga báiyain ókkol, kemor maze dalal ókkol, tar asé guragara fuaindóre, mohíla maiyafuaindóre dóri dóri Malaysia duñrai dór. Honó hálotor maze tuáñra basi zai no faribá. Honó hálotot tuáñrare maf gorá no zaibó. Onorá Rohingyar Mog bagir fisali dóri dalal ókkol, tuáñra ziín Rohingya báiyain ókkolore bidecót foóñsor, honó hálotor maze onoráre maf diya no zaibó. Onorá zoldittú zoldi kemor maze zedikkín dalal ókkol Malaysia di feçor, oinno oinno decót di feçor, passportor laine dui nombor ID card gorí gorí ziín bidecót di feçor, meherbani gorí ore onorá za bondó gorí félo, za bondó gorí félo. Taase furá duniyair maze musolman dórmo kayem goijjé dé endilla musolman agaura cánti far. Taase Folostinor maze yó maramari, taase Arkan hoó de yíanor maze yó maramari. Onorá zedikkí musolman dec asé, ín bekkúnor essólla hoilé, honó hálotor maze añárar koum musolman zati zibá asé, íbattú honó hálotot honó decót duk fa no óito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.